minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Richard Sezibera ari he? Ni ikibazo abantu benshi bibaza muri iki gihe bitewe n'uko atagaragara mu ruhame cyangwa se ku rubuga rwa Facebook na Twitter akunda gukoresha. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Geoffrey Mutagoma yakurikiranye iby'iyi nkuru. Ku mbuga nkoranyambaga hakomeje kugaragara amakuru atandukanye avuga ko uyu muyobozi yaba arwaye, ariko nyir'ubwite leta y'u Rwanda akorera cyangwa umuryango we ntacyo babivugaho. Abanditse inkuru zerekeye kutaboneka k'uyu muyobozi bose bazishingira ku kuba amaze igihe kigera ku kwezi atagaragara aho akorera mu ruhame cyangwa ngo agire icyo yandika ku mbuga nkoranyambaga nk'uko akunze kubikora. Ikinyamakuru Jeune Afrique cyandikira i Paris mu Bufaransa giherutse kwandika ko yaba arwariye mu bitaro i Nairobi muri Kenya, kivuga ko arimo koroherwa cyakora igihe azagarukira ku kazi kitaramenyekana. Gusa ku ruhande rumwe Jeune Afrique ntisobanura neza aho yakuye ibyo bisobanuro ku bijyanye n'ubuzima bwe. Ku rundi ruhande ni inyandiko yasaga nigamije guhosha igisa no guterana amagambo hagati y'itangazamakuru ryo muri Uganda ryavugaga ko yaba yarahumanye n'iryo mu Rwanda rigaragaza ko iyo myandikire ishingiye ku mpamvu za politike n'umubano utari mwiza hagati y'ibihugu byombi. Nubwo ikinyamakuru Jeune Afrique cyemeza ko inzego z'ubuyobozi bwo mu Rwanda zagihakaniye ayo makuru atangazwa n'ibinyamakuru byo muri Uganda, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe kuri uyu wa kane yabwiye Ijwi ry'Amerika ko leta y'u Rwanda yahisemo kutagira ikivuga kuri izi nkuru zicicikana, ko ahubwo bizasobanurwa mu gihe gikwiriye. Ibyo bivuze ko kugeza ubu yaba nyir'ubwite, abo mu muryango we cyangwa leta y'u Rwanda bose ntacyo berura ngo batangaze ku kutagaragara mu ruhame kwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Richard Sezibera.